Karahuihui mai anō. Koni atu i te 40 tau te kapa o Te Waka Huia e whakaheke tōtā ana ki te Papatūwaewae, ka mutu e rima ana ekenga hei toa whakaihuwaka ki te taumata o Te Matatini. Nō te tau nei whakanuia ai te huritau 45 o te kapa kua roa e whakangahau ana i te marea ki konei, ki tāwāhi rā anō. I toro atu a Tāroi Black o Tuia ki te kapa haka Makaurau nei, tōmua i te whakatatae a-rohe o Tāmaki Makaurau hei tēnei mutunga wiki. Nō te timatana ko te pō. Puta atu ko te ao mārama. Ara rā ko te reo kōkō awatea o te waka huia. 40 tau rātou i te tihi o nā tauwhāina. Ko Papatūānuku. Koinei te hua o nā mahi tōmua i nā whakataetae o te rohe. Kei konei tonu ētahi o nā diehards kei wai, engari ināianei kua kite ai koe te nuinga o tō mātou rōpū ināianei, he taiohi, he rangatahi, hīkaka, tērā wairua tērā, ka tika me whai atu tātou i tērā huarahi. 40 tau tāua, māua, o ahau me tēnei karapu, 40 tau au i tēnei tau. He huihuina e wahaia nei ki te ahurei toi o Tāmaki, a he pō whakanahau me te tira waiata o Aotearoa. Nau mai, haere mai, welcome to Te Ihi, Wehi, Mana! Oh, kātahi te pō ataahua ko tēnei. He huihui ngā tangata i hoki nā mahara, hoki nā mahara i te wā i, i hono mātou o Te Waka Huia me tēnei tira. Nā Karen Grylls i eke ai nā Rani waiata i nā tau o nā mātua a Tā Pita Wehi. And there was an initial meeting with Ngapo and um, he talked all about creation. He talked about the creation myth and that's how we got to know about I Te Timatanga which they're performing tonight. And so it went from there. Kua 30 tau ia e ākina ana e Ngā Pōwehi. Rāua ko Pīmia. Over the years, I would be invited to the wānanga and I'd sit next to Pimia and her ears were second to none. She had very amazing ears, music, music. And she'd say, Karen, they're singing out of tune, fix it. I said, okay, Pimia, yeah, good, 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 good. So we'd have these conversations and lots of tea and lots of talking, and I worked with Manuhuia. Tino koi te taringa ki te whakarongo ki ngā reo. Pēnā koe pararahi ana ka tino mōhio koe. Ka tū ia ki mua i a koe, Ana ia, koira tētahi o ana pukenga. Ko te whakangahau tāngata engari o te waiata tira, tērā momo, oh, hirahira ake nei tērā. Kei whea kē mai he kupu, atu i Ka Mau Te Wehi. I Aotearoa, ko rātou nā Toa Whakaihu Waka mō nā wā e rima. Taro Black, Mātuia.